Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха шен дайша лелийна долу хӀума Ӏаддитина цо, дӀатесна цо, дӀадаьккхина цо. ХӀунда аьлча цуьнан дайша лелийна долу хӀума и хилла дера ислам дин дуьхьал. Аьлча дайша лелийнарг лело дезаш ду, дайша лелийнарг мел доцу ислам дин дуьхьал. Хуьлийла иза цуьнан дас лелийна, цуьнан дедас лелийна, я цуьнан ворхӀе дас лелийна, башхо яц. Хьо хьайн дайша лелийнарг эцна, и исламан дин дуьхьал далахь, дацахь, ислам дин чу вогӀуш валахьа, хьо вуьззина бусалба хуьлуш вац. Хьан ислам тӀаккха дуьззина ца хуьлу. Хьо тӀаккха Дала бохучу кепара веана ца хуьлу ислам дин чу. Шайга хӀара ма де аьлча, хӀара хӀума Ӏаддита аьлча, цара олура боху: «О, муха ца до и хӀума? Тхан дайша и хӀума лелийна хилча». Бухха дайша лелийча хуьлуш бац динехь. Бухха Дала сийлахь волчо шен сийлахь долчу Къуръан чохь и хӀума де аьлла балахь хуьлуш бу, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьллехь, я цо динехь, тӀаккха хуьлуш бу цигахь бух. Хьан дайша лелийнера аьлла хуьлуш бац. Цаьрга аьлча, хӀитта тӀехь АллахӀ доссийначунна цара хӀун олу боху? Муххале а тхо тӀаьхьахӀуьттур ду тхайн дайшах дисинчух. ТӀаккха Дала хӀун боху? «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Ткъа нагахь санна церан дай кхеташ ца хиллехь, нийса некъахь ца хиллехь, тӀаккха хӀун до аша? ХӀетте а тӀаьхьахӀуьттур ду шу. Уьш жоьжахати чу боьлхуш балахь, хӀетте а царна тӀаьхьахӀиттина жоьжахати чу даха реза ду шу. Шайн дай муха хиллехь тӀаьхьахӀуьттуш ду-кх шу, дуй, боху Дала. Боху Дала, цара олура боху: «قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون». Шайга хӀара ма де аьлча, хӀара хӀума Ӏаддита аьлча, цара олура боху: «О, муха ца до и хӀума? Тхан дайша и хӀума лелийна хилча». О, муха ца до и хӀума, тхан дайша и хӀума лелийна хилча? И бух бу. И бух ма бац. Дайша лелийна аларх, дайша лелийна хиларх и хӀума, и леладан мегаш хилар бух бац. Бухха дайша лелийча хуьлуш бац динехь. Бухха Дала сийлахь волчо шен сийлахь долчу Къуръан чохь и хӀума де аьлла балахь хуьлуш бу, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьллехь, я цо динехь, тӀаккха хуьлуш бу цигахь бух. Хьан дайша лелийнера аьлла хуьлуш бац. Цундела дайша лелийнера аьлла хӀума леладан мегар дац Ӏибадатахха, мела хуьлу бохуш. Нагахь санна и хӀума дича мела хуьлуш бу аьлла дацахь, я Къуръан чохь, я суннатехь. «وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Цаьрга аьлча, хӀитта тӀехь АллахӀ доссийначунна цара хӀун олу боху? Муххале а тхо тӀаьхьахӀуьттур ду тхайн дайшах дисинчух. Тхайн дайша, тхан дай буй, цара лелийнарг лелор ду оха, олу боху цара. ТӀаккха Дала хӀун боху? «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Ткъа нагахь санна церан дай кхеташ ца хиллехь, нийса некъахь ца хиллехь, тӀаккха хӀун до аша? ХӀетте а тӀаьхьахӀуьттур ду шу. Уьш жоьжахати чу боьлхуш балахь, хӀетте а царна тӀаьхьахӀиттина жоьжахати чу даха реза ду шу. Шайн дай муха хиллехь тӀаьхьахӀуьттуш ду-кх шу, дуй, боху Дала. Иза мегар долуш дац. «أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون». Ткъа нагахь санна, боху Дала хӀокху аятехь боху, ткъа нагахь санна церан дай хиллехь, цхьа а хӀума хууш боцуш, нийса некъа тӀехь боцуш, тӀаккха хӀун до аша, боху Дала. Цуьнах лаьцна кхин дуккха а ду аяташ даьхкина, уьш шадерриге а деша хан йоккха хир ю. Цундела доцца вай хӀун олу эцу аятах? Нагахь санна хьо ислам дин чу вогӀуш валахь, хьо бусалба ву бахахь, хьо вуьззина ван везаш ву ислам дин чу. Хьо хила ма-веззара хила везаш ву бусалба. Хьайн амалш, хьайн гӀиллакхаш, хьайн Ӏадаташ, шадолу хӀума Ӏадда а дитина, ислам дин дуьхьал долу. Ахь лело дезаш ду хьайн Ӏадаташ, ахь лело дезаш ду хьайн гӀиллакхаш ислам дин дуьхьал доцуш долу. Дуьхьал деш дӀадаха дезаш ду ахь. ХӀунда аьлча Дала боху: «ادخلوا في السلم كافة». Шу догӀийла, хӀай ийман диллина долу нах, ислам дин чу дуьззина. Дала хьарам динарг хьарам ду аьлла тӀе а лоцуш, Дала хьанал динарг хьанал ду аьлла тӀе а лоцуш. И аша тӀелоцуш дерг хиллехь а, далахь а, шайн дайша лелийначарна дуьхьал. Амма хьайн дайша лелийнарг лела а деш, хьо ислам дин чу вогӀуш валахь, цара лелийнарг исламан дин дуьхьал далахь, тӀаккха хьо ислам дин чу вогӀуш ца хуьлу. Цундела доцца аьлча, дайша лелийнарг ислам дуьхьал дерг шадерриге дӀадаккха деза. Дайша лелийнарг лело деза, ислам дин дуьхьал доцург. Кхечанхьа боху Дала цара муха олура: «وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا». Шаьш цхьа вон хӀума дича, цара олура боху, цхьа ирча боьха хӀума дича, Дала магийна доцуш долу. Цара олура боху, шайн дай карийнера шайна и хӀума деш, цундела до шаьш. «والله أمرنا بها». Дала омра дина шайна аьлла. Масала, цхьаболчара олу, Ӏилма долчара а: «Дала делла хир дацара хӀара вайна, мегаш дац хӀара», олу. Дайша лелийна долу хӀума муха ца леладо олу. ТӀаккха Дала боху: «إن الله لا يأمر بالفحشاء». АллахӀ баккъалла ва ма ву омра ца деш вон хӀума де аьлла. «أتقولون على الله ما لا تعلمون». Шу ду АллахӀана тӀехь цӀе кхуллуш, шайна ца хуург дуьйцуш. «أو تقولون إنما أشرك آباؤنا». Я аша эр ду, Дала кхечанхьа боху, тхан дай, шаьш ширк дира, хӀунда аьлча шайн дайша дина дела ширк. «من قبل وكنا ذرية من بعدهم». Ткъа шаьш а эцу шайн дайший тӀаьхье яра. Аьлчи цара боху, шаьш ширк дора, хӀунда аьлча шайн дайша долу дера ширк. Хьан дас ширк дора аьлла, ахь ширк деш далахьа, хьан дасана тӀехь хьо жоьжахате гӀур ву. ХӀунда аьлча ширк динарг ша верриге жоьжахате гӀур волуш волун дера. ХӀунда аьлча ша верриге ширк динарг жоьжахате гӀур волуш волун дера. Цундела хьайн да жоьжахати чу вахча, хьо жоьжахати чу ваха реза валахьа, тӀаккха хьоьга дан къамел дац. Амма хьуна ялсамане ваха лаахьа, ткъа масала хьан да ширк деш хилла, тӀаккха хьо эцу ширках дӀавала. Хьайн дас и динера аьлла ма де.